Assalamualaikum guys, ketemu lagi di channel Jajan Penasaran. Di konten kali ini saya punya snack Cika Ciki guys. Pernah lihat nggak? Pernah buka nggak Cika Ciki? Ini namanya snack Cika Ciki guys. Snack, kalau saya sih snack baru, belum pernah buka ini guys. Makanya akan kita buka di sini. Kita lihat rasanya, rasanya nggak bisa guys, karena saya lagi puasa, jadi nggak bisa cobain rasanya guys ya. Nanti kita lihat bentuknya aja guys, sama hadiahnya guys. Kita ulik hadiahnya ya guys ya. Di sini tidak ada tulisan berhadiah, guys. Tapi saya yakin ini pasti ada hadiahnya guys. Banyak ciki yang nggak ada tulisan hadiahnya, tapi berhadiah. Makanya kita ulik di sini. Oh ya, sebelum kita buka jangan lupa subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian agar teman-teman kalian juga ikutan nonton ya guys. Yuk lanjut guys, kita buka satu persatu ya guys. Kita siapkan dulu botolnya. Botol ini apa nih? Ini kotak transparan guys. Kita siapkan dulu. Emeng-emeng ini saya buat video sore hari guys. Udah haus-hausnya. Sudah godaan itu semakin merajalela guys. Kalau sedang puasa gini. Ini ya guys, kita buka yang pertama. Jangan lupa bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat. Aduh, isinya apa? Oh, ternyata rasa coklat guys. Nggak ada tulisan rasa coklat, tapi ternyata rasa coklat. Wih, ada hadiahnya wih. Ada hadiahnya. Nih, bentuknya kayak gini ya guys. Cikinya pakai gunting, takut kotor. Nih, guntingnya bersih loh guys. Nih, hadiahnya dapat 2. Harusnya pakai sumpit ya guys. Nih, hadiahnya dapat 2. Penghapus. Ini harganya murah sekali loh guys. Cikinya harganya cuman tadi beli di grosiran tuh cuman 8.000, dapat 10. Berarti berapa tuh? 800 ya. Ya kalau grosirnya 800, kalau jualannya berapa? 1.000 ya. Nggak mungkin harganya 800 jual 800, rugi dong. Oke, lanjut yang kedua. Yang kedua ini agak kayak kempes guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ada hadiahnya, ada. Ini harga murah tapi isinya sih sedikit ya. Isinya sedikit tapi hadiahnya. Yang penting hadiahnya. Ini apa ya? Oh, nggak bisa fokus. Oh bisa. Oh ini karet kuciran guys. Karet kuciran. Isinya sedikit sekali. Tapi nggak apa-apa. Ditambah nggak apa-apa. Yang ketiga guys, Cika Ciki. Wow, hadiahnya jumbo. Ini snacknya kecil murah, hadiahnya gede banget. Ini ikat rambut ya guys. Nih ikat rambut. Dapat ikat rambut lumayan. Cikinya kecil, hadiahnya gede, itu udah lumayan. Ini taruh dulu. Kalau baunya sih kayak Coco Crunch gitu guys. Kayak Coco Crunch. Lanjut ya. Yang keempat, ini kurang mundur kali guys ya. Mundur. Nah gini ya, biar pandangan luas gitu. Wow, jatuh. Hadiahnya kotor kan tangannya. Hadiahnya penghapus lagi. Ini dia. Lumayan buat anak-anak. Di sini sih nggak ada tulisan berhadiah, tapi ternyata berhadiah. Wow. Astagfirullah, tumpah men. Ini ya, pakai ini aja ya. Pakai ini. Nih. Hadiahnya penghapus lagi. Bunyi. Dengar gak? Ada bunyinya. Kita lihat hadiahnya apa. Ini Cika Ciki tadi di sana tinggal satu bal aja guys. Ya kebetulan sekali dapat lah, nggak apa-apa. Dapat periwitan wasit. Nih. Periwitan wasit. Gak bisa fokus ya guys. Oh bisa nih,
gambarnya lucu nih. Hadiahnya wow banyak sekali, double. Yuk tinggal 4 lagi. Oh, tak kirain zong. Ternyata ada loh. Ini kuciran ya guys. Kita buka aja deh, biar tahu, biar nggak penasaran. Namanya juga channel colot. Biar nggak penasaran. Oh, tuh kan, kelihatan dah. Nih, ikat rambut. Nah, jelas kan? Biar nggak penasaran. Kalau masih penasaran ya percuma dong. Percuma bikin konten ya kalau masih penasaran. Harusnya udah nggak penasaran. Saya itu baru belajar mengurangi kata guys. Lanjut ya. Ini dapat penghapus tapi beda warna. Ini kebanyakan penghapus ya guys. Mengulang kata guys lagi kan. Lanjut bro. Pakai kata-kata bro ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kesongo ini kesongo. Mudeng nggak kesongo itu apa? Ke-9. Isinya kebanyakan ikat rambut sama periwitan. Yuk yang terakhir. Habis ini buka puasa. Ini udah jam 4. 1 jam lagi. Oh, ini yang terakhir ya. Ternyata hadiahnya kebanyakan penghapus, terus ikat rambutnya 2, ikat rambut tuh, sama periwitan yang beda periwitan cuman periwitan aja 1 tuh periwitan. Oke, sampai di sini kita buka jajanannya ya guys. Jajanan apa tadi? Cika-ciki. Kita buka hadiahnya, kita review hadiahnya, kita unboxing snacknya bentuknya kayak gini, dan tidak kita coba karena baru lagi puasa. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman kalian agar teman-teman kalian juga ikutan nonton. Sampai ketemu besok lagi. Dadah, see you. Dadah, terima kasih telah klik dan nonton video ini.